Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir fidget toys yapacağız. Merhaba arkadaşlar. Diş macunumuzu arkadaşlar balonlarımızın içine dolduracağız. Evet arkadaşlar, şimdi içine dolduracağız. Arkadaşlar şimdi yarısına kadar bastıracağız. Arkadaşlar benimkinin içine diş macununu doldurduk. Şimdi arkadaşımın içine diş macunu dolduracağız. Evet arkadaşlar, ikisini doldurduk geldik. Şimdi filemize saracağız. Arkadaşlar balonlarımızı bağladık. Şimdi fileye saracağız. Arkadaşlar bizimkiler şöyle oldu. Birazcık özürlü oldular ama yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, fileniz daha sağlam olursa daha güzel olur. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.